بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, хаттар-жоп аьлла йолу вай эфир дӀахьур ю вай, я хаттар-жоьпаш луш, динехьа долуш долу хаттаршна жоьпаш луш вай, яра эфир вай ма хаарий, хӀора шинара дийнахь дӀахьош ю нохчийн маттахь. Ткъа вай хаттарш дала агӀонаш, вай я директ, хьехамаш директ чу язо йиш ю, ткъа YouTube хьалатина ас, YouTube чохь а луш долу хаттаршна вай жоьпаш дала хьовсур ду вай цхьа сахьт, ах сахьт, вай я билгалдаьккхина йолу хан дӀахьур ю вай тахана. ТӀаккха шайн хаттарш далехьа, хӀинца дуьйна дахьа, окху хьехамаш аьлла, окху шапки тӀе а таӀийна, цу чу аша хьадайтина долу, директ чу дайтина долу хаттар, аса хаттар жоп лур ду шуна, юха шайна вистхуьлуш хаттар дала луучунна иза агӀо ю Telegram чохь вайна ма хаарий. Баракаллаху фикум, вай я эфир, иншааллахӀ, иза дӀайолор ю вай. Хаттар ду. Ламазехьа гӀалаташ дуьйла боху дешар тӀехь. И Ӏарбо мотт гӀийла хилар бахьана долуш. Амма Ӏамош ву боху, къахьоьгуш ву боху. Ткъа ламазан асар йийр юй цо боху, ламазанна новкъарло йийр юй цо боху. Къахьоьгуш волу, ша ламаза вайн ма хаарий уггар коьртаниг хӀун ду, Фатихьатий, уггар коьртаниг Фатихьат ду, цул тӀаьхьа кхидӀа дерг ма хала цигахь кхин хӀума дац. Такбир, иза вайна хууш ду, иштта ташаххуд ду. ТӀаккха цунна коьрта лардан дезаш дерг Фатихьатий, ташаххудий ду. ТӀаккха иза Фатихьат уггаре а коьрта ду, хӀунда аьлча иза Къуръан долу дела. ТӀаккха и хӀума цо лардичхьана кхидӀа дерг Ӏаморах, Ӏама а деш, нисдара цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха цхьаволу саг мотт хала болуш хуьлу, акцент йолуш хуьлу, тӀаккха цхьаболу къомашна шайн Ӏарбо мотт хало хуьлу-кх царна иза. Ткъа цундела иза цхьа галдаьлла хӀума дац цу хьокъехь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь хьахдина, «من قرأ القرآن، الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به», аьлла цо. Къуръан доьшуш волу саг вуй къахьоьгуш, доьшуш ламазехь, ламаз доцучохь ду шуна яра. «وهو ماهر به», говза а волуш цу тӀехь. Говза а волуш, и Къуръан дешар тӀехь говза а волуш, таджвид дерг, кхидерг, произношение, массо а элп дерг лара а деш доьшуш верг, «مع السفرة الكرام البررة», аьлла цо. Иза малайкаш санна хир ву шуна, тептарш дӀаяздеш долу малайкаш ду кхузахь хьахдина дерш. Тептарш дӀаяздеш долу малайкаш санна хир ву шуна иза боху. То есть оццул лекха, оццул веза ву шуна иза боху ду иза. «والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه», аьлла-кх Делан Элчано. Амма Къуръан доьшуш хьан иза хала долуш дешаш, муха оцу нах, «ويتتعتع» аьлча, иза цхьа дӀатислуш, заикаться деш. Цунна хала долуш иза деша, цу тӀехь къахьоьгуш, амма муха оцу нах цхьа халонца доьшуш ду-кх цо иза. «وهو عليه شاق», боху Делан Элчано. И цунна хала ду деша. Иза хала а долуш деша, «له أجران», боху Делан Элчано. Оцу сагана шозза ял хир ю шуна боху. То есть шозза цунна и къахьегарна, и къахьегар бахьана долуш, цунна хала хилар бахьана долуш шозза ял хир ю шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха иза Делан Элчано и Къуръан деша а лууш, хала долчун хьокъехь деана ду. Цундела Ӏеламнаха хӀун олу? Иза специально деш вацахь, иза нислуш валахьа, къахьоьгуш валахь, нийса деша а гӀерташ цунна, иза цхьа мотт ца керча цунна хьал далахьа, цуьнгара барт-хаттам хир бац, цунна бехк бац, иза цунна ламаз кхочуш хир ду. А цунаха цигахь башхалла ю, и цо хаа хууш, ша гӀалаташ дой хууш, масала, нис ца доккху цо элпаш. Я маьӀна хуьйццала Фатихьата харцахь доьшу цо. Иштта волу саганна иза ламаза кхочуш хир дац. Цо коьрта дерг хӀун ду? Цо къахьегчхьана и ламаз нисдан гӀиртичхьана, цунна, иншааллахӀ, сийлахьчу АллахӀ Дала диканца дӀаяздор ду. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Сийлахьчу АллахӀ Дала тӀе ца диллина адаманна цуьнга далаш доцуш дерг. Цундела шега даллачу агӀор доккху цо. Ледарло а ца еш, Ӏама а до цо, ца хаахь, Ӏама а до цо. Нисдо цо шен ма-хуьллу. Валлаху аӀлам. ХӀаъ, хатта. Хьо цхьа бусалба динан хир ю, Дала гӀалаб войла аш. ТӀаккха цу нахе ладугӀуш, царех цхьа пример эца гӀерташ, вайн юкъахь нах кхаьбна бу-кх вайн. Цундела хотту ас, хӀара хьадис дац, Ӏайшата дийцина ду, радияллаху Ӏанха, саламах лаьцна. Мила хьадис дуьйцу хьан, Муслим чохь деана. 1453 номера йолуш. Сахла бинт Сухайл пришла к пророку, Хаттаб бе аша. Сказала. ТӀаккха хӀара хьадис, Сахла бинт Сухайл пришла к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и сказала бах: «О посланник Аллаха, Салим живёт с нами в одном доме, а он уже взрослый мужчина». ТӀаккха тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал бох: «Покорми его грудью, и он станет для тебя махрамом». Она сказала: «Но он ведь взрослый». И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, улыбнулся и сказал: «Я знаю, что он взрослый». И хьадис ца кхеташ цхьацца нах хуьлу-кх цунна, трактовка нийса муха хир ю иза, муха донести дан мегар ду и сагана, что оцу цхьана сагана тӀе бен распространяться деш ца хилла, цу хьадисах муха кхета везар ву, кхеташ волуш волу саг. Баракаллаху фик. Мулхьидша, атеистша лелош долу цхьа шубухӀат ю, вайн нохари дин хьокъехьа. ТӀаккха уьш дӀатисвала лууш волу саг вуй, цунна ахь цхьанна агӀор доказать дийр а дац цхьа а хӀума. Цундела оцу нахаца хьайна ца хуучу агӀора цхьа а хӀума дийца оьшуш дац, цаьрга ладегӀа оьшуш дац. Уьш Делан мостагӀа ю, ахь царна хӀуъа дала дахь, ахь царна цӀий дина деши дала дахь, цара хьоьгара цхьа а хӀума къобалдийр дац, уьш аслунгахь имдилли, аслунгахь нийсо езий, лахий, и цу дуьхьа арабевлла бац уьш. Уьш хьоьгахь дегга, или, масалан, ша муьлхха долу дин эр ду-кх, муьлхха долу дин, уьш цхьана динах тешаш бац. Муьлхха долу дина харц дан, цу юкъахь долуш ледарлонаш леха, цу юкъахь дӀатисвала йиш йолуш долу хӀуманаш леха арабевлла бу уьш. Цундела и нах тергал ца беш Ӏадбита беза. Уьш ша шайна юкъахь бита беза уьш дуй. Иштта болу, ахь хьо санна болчара кхечара, церан хӀуманаш ара а текхош, дӀа-схьа дӀаса а кхуьйсуш, нахе дийца а дуьйцуш, нахана и хӀуманаш шеконаш чу а кхуьйсуш лелча, цунах зе доккхах хуьлу цунах. Хетий? ТӀаккха ша и оцу вопрос тӀехь Ӏелимашна юкъахь разногласие ю, Ӏелимашна юкъахь разногласие ю, воккха хилла волу саг вуй, воккха хилла волу сага, иза, цо шура мелча, и шура малош ю иза, векхаш вац иза, цара ма-дийццара. И шура мелча, цо, масалан, еккхина йолу шура мелча, иза хьарам хуьлу я ца хуьлу аьлла Ӏелимашна юкъахь разногласие ю. Цу тӀехь Ӏайшати, кхиболуш болу сахьабаши цу юкъахь разногласие хилла, дукхах болу Ӏелимашнаха олуш дерг, ша обобщённо вай умматан эр ду-кх вай, хилла ваьлла волу сага или 3 шо, 4 шо тӀехдаьлла долу бер, дакхош доцуш долу бер дуй, иза, цунна оцу хьукмано действовать деш дац. То есть шура яларха, цо шура маларха, масалан, сакан чу еккхина цо шура маларха, иза, цунна цо цхьа асар еш яц. ТӀаккха иза как цхьаболу Ӏелимашна исключение хилла олу, цхьаболчара кхечу агӀор трактовать до иза. Иза сахьабашна, Ӏайшатна, радияллаху анхьа, юкъахь разногласие хилла вопрос ду иза. ТӀаккха иза долуш дуй аьлча, долуш ду иза. ТӀаккха иза аьлла сахьабаш буй? Бу, иза аьлла сахьабаш бу. ТӀаккха иза аьлла Ӏелим нах бу. Амма цу хӀумано, то есть иза цара ирча муха до, иза ирча преподносить муха до, иза, например, тахана чохь бер ду-кх, масалан. Чохь бер ду, оцу зудчунна хьарам доцуш бер ду-кх, оцу хьарам долуш бер ду-кх, тӀаккха цунна хьалха духар лело деза, цунна хьалха чу яла, ара яла йиш яц и так далее. Хуьлийла и приёмный цунна вешин кӀант, цунна воша велла, масалан, вешин кӀант хуьлийла иза, цӀийндас лелош и так далее. Иштта меттехь Ӏелимашнаха нахана аьтту яхьаш деана хьукм ду аьлла иза цхьаболчара. То есть иштта меттехь цхьа исключение, как исключение применять деш эр дуй вай цунах. ТӀаккха, ну, муха дича тахана, иштта долу хӀуманах ларо-ларо воле ду, цхьа шеко яц, ларо-ларо воле ду, тӀаккха более дукхах болу Ӏелимашна тӀетовш берг иза чӀогӀа дерг ду, иза, масалан, бер жима долчу хенахь дакъа ца дича, иза хьарам ца хуьлу аьлла. Бер жима долчу хенахь дакъа ца дича, хьарам ца хуьлу аьлла. Амма акхара муха дуьйцу иза, Делан мостагӀаша иза цхьа воккха сага зудчух векхаш волуш санна дуьйцу цара. Зудчух вакха муха векхар ву, хӀун дерг муха ду, иза, видишь, иштта подход деш, Делан мостагӀаша и неӀарш хьайоьлла, адаман дуй, шайн динах шекадовла а хьайоьлла, тӀаккха и нахана шеконаш чу яхь цара. Цундела и наха муха олу цунах ала, уьш, царна неӀарш дӀакъовла йиш ю, хьайн даган неӀарш дӀакъовла йиш ю царна. ТӀаккха нахана муххале и хӀуманаш деста а деш, дӀасакхоьхьуш лелавеш вац бусулба саг. ТӀаккха сахьабаша, вуьшта Ӏелимашнаха иштта болчу нахе вообще ладугӀуьйтуш ца хилла. Я, масалан, и шеконаш чукхуьйсуш болу лелаш буй, цу хенахь ма хилла уьш, философаш хилла, кхиберш хилла, атеисташ хилла, уьш массо хенахь хилла ма буй уьш, и Делан мостагӀий. А тахана вай къоман юкъахьа, тахана, масалан, вай къам бусулба нах бу, ТӀаккха царна юкъахь и хӀума даьржина ца хилла дац тахана вайна, инзаре ирча а, боьха а хета иза. Ӏарбошна юкъахь уьш болуш бу шуна, тахана нохчашна юкъахь хилла ца Ӏа шуна уьш. Ӏарбошна юкъахь уьш болуш бу шуна, Ӏарбой болушехь, дин Ӏарбошна деана долушехь, акхара ма, шу Ӏарбой дин лелош бу бохуш, вайна ма дуьйций, и Ӏарбошна юкъахь бу шуна уьш. ХӀу оцунна Ӏарбой дин деана бу бохуш, царна и Ӏиттарш еш лела. Цундела и Делан мостагӀий, уьш, царна дино билгалъяьккхина меттиг ю. Царна дино билгалъяьккхина меттиг ю, иза массарна а хууш ю. Цундела цаьрца цхьаьна кхин къамел дан оьшуш дац. Цаьрца цхьаьна кхин къамел дан оьшуш дац. Если родители, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, если родители запрещают вам оставаться дома и не учиться в университете, боху. Запрещают. Где обучаются и мужчины, и женщины вместе, и вы отказываетесь от этого ради Аллаха. Считается ли это неповиновением родителям и грехом, боху? Ша, масалан, дас-нанас дешар тӀехь, масалан, да, тӀетоьхча елахь, зуда хир ю-кх и хаттар делларг, хьан гуш долу сурт тӀехь. ТӀаккха боьрша нах, зударий болчу меттехь цунна болх бан бакъо яц, я деша а бакъо яц. ТӀаккха дас-нанас илла-билла гӀо бохуш хилча, цунна цига, цаьрга аьлларг ца дича, иза харц хир юй аьлча, харц хир яц иза. ХӀунда аьлча дас-нанас аьлларг дар Дала а, Делан Элчано а бохуш долу хӀуманна кӀел да дезаш ду. Цунна дуьхьал и догӀуш хилча, и бӀостанехьа доьдуш хилча, цара аьлларг иза дан дезаш яц иза. ХӀунда аьлча муххале а цунна бакъо яц иза дан. Билггал хьарам долу хӀума, масалан, духар Ӏадаккха олу цара цуьнга. Я ламаз ма де олу цара цуьнга. Я, масалан, боьрша нахана юкъе балха гӀо я деша гӀо олу цара цуьнга. И бакъо яц цунна цаьрга аьлларг дан а, муххале а шена лаахь даже. Бакъо яц цунна. Далла хьалха бакъо яц цунна. Цунах иштта меттехь цунах Ӏесалла ца ала цунах. Ӏесалла маца хуьлу, я мегаш долу хӀуманна тӀехь хьо царна Ӏеса волахь, я муххале а Ӏибадат долуш долу хӀуманна тӀехь хьо Ӏеса волахь. ТӀаккха Ӏесалла хир ю иза. Валлаху аӀлам. Царна дӀакхачо деза, къамел дан деза, дийца деза, иза мегаш ца хилар билгал дан деза. Ма-хуьллу дуй, хаза а, дика а дуьйцуш, шайн ма-хуьллу къахьега деза, ден-ненан, муххале а да, нана, Дала Къуръан чохь чӀогӀа дийцина ду. Ткъа иштта меттехь АллахӀ Дала, масалан, тавхьид хьа ма ялийнехь, АллахӀна, АллахӀ цхьаъ вар хьа ма далийнехь, дена а, нанна а муьтӀахь хила аьлла хьадаладина АллахӀ Дала масийтта меттехь Къуръан чохь. Цунах иза даккхийчарах ду иза. Онда бахаш буй, динан онда бахашах ду иза. Цундела дена а, нанна а муьтӀахь хила везаш ву. Суал яхта хӀун дара хӀинца? Цхьа чӀогӀа близкий нах юкъахь иштта оцу нахана тӀера хьан пример оьцуш болуш хилча, цу нахаца ас гергарло ца леладича, нагахь санна цу нахаца йолу зӀе ас дӀахадича, суна АллахӀна хьалха цхьа чӀогӀа близкий нах хуьлу-кх сан, иштта цхьа а къа хир долуш хӀума дуй суна? Цхьа а къа хир долуш хӀума дац, Делан мостагӀашца цхьаьна гергарло леладан йиш яц. Динан мостагӀашца цхьаьна гергарло лело йиш яц. Дин тӀехь шек ваьлла волу саг, масалан, динан луьйш волу саг, элчан луьйш волу саг, Къуръанан луьйш волу саг, АллахӀан луьйш волу саг, цунна цхьа а пусар дац. Юха тӀаккха ма бахара. Цхьа а пусар дац цунна. Цхьа а пусар дац цунна. Дика а, вон а дац цунна. Цхьа а пусар дац. ТӀаккха и, масалан, цхьа шек ваьлла саг я цаьрга ладогӀа волавелла саг юхатоха йиш елахь, хьайн ма-хуьллу даӀват до ахь, хьехам бо ахь. Юхаверзо а хьожа, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Амма тахана, масалан, цхьа хуьлу-кх, цхьа суна ца хаьа бакъдерг аьлча, цхьа жимма а кийрахь, масалан, Абу Суфьяниг хеттина-кх ХӀиракъло. Иштта и нах, масалан, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабаьзна болу нах динах юхабовлуш хааделлий шуна аьлла. Ткъа цо аьлла, и дин даг чу кхаьччул тӀаьхьа цунах юхавогӀу цхьа а саг вац аьлла. И билгало ю хьуна, масалан, и нах, оцу церан, масалан, диларшка ладугӀуш болу нах, уьш динах кхетта ца хилар, я дин девзаш ца хилар, я динах цаьргахь цхьа а са ца хилар. Оцу хӀуманашах гуглит деш ехаш йолу, масалан, маймалах Ӏехалаш йолу хӀуманаш, церан ойла йича, на самом деле цаьргахь дин хила а ца деза. Кхетий хьо? ТӀаккха и нах, шайн, масалан, хьан цхьа дика саг валехь, нагахь санна, я да, нана, йиша, ваша, гергара нах и так далее, уьш юхатохале хьажа веза, даӀват дале хьажа веза, юхабоьрзе хьажа веза, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Иза цхьа муьлххачунна а даӀват, динна муьлххачунна а ду иза. И мел чӀогӀа боьха хӀума иза хилча, керстанна а, жуьгтина а, массарна а ду иза. Амма цхьа хӀинца керста а, жуьгти ахь тидам бинехь, динах, Делах тешаш болу нах буй, къематдийнах тешаш болу нах, ялсаманех, жоьжахатех тешаш болу нах, уьш иштта боьха ца хуьлу уьш. Ерш цхьа хуьлий, я цхьа а гӀиллакх, гӀуллакх, цхьа адамалла, масалан. Акхарна боьрша нах боьрша нахаца лелаш берш мегаш бу, зударий зударшца лелаш берш мегаш бу, бераш хьийзадеш берш мегаш бу, массо а мегаш бу кхарна. ТӀаккха массо а дин мегаш ду акхарна, массо а закон мегаш ду кхарна. И Аллахьан Ӏибадат, Аллахь цхьаъ веш, Аллахьан Ӏибадат деш болу нах ца хилчхьана дуй. Ӏибадат деш болу нах ца хилчхьана, бехке меттигашна Ӏибадат дан мегаш ду царна дуй. Амма Аллахьан Ӏибадат ца дичхьана. Цундела уьш цхьа кхин хуьлийла а доцуш, цхьа Делах йойла, цхьа хуьлийла, цхьа шайтӀан Ӏибадат деш хӀуманашах тера ю уьш дуй. Цхьа тӀехьаьжча а дуй, церан куц-сипат цу тӀе доьдуш ду. Цунаха оцу нахана я гергарло бан цхьа а пусар дац царна. Цхьа а пусар дац. Къуръан караоьцуш юха дӀадуьллуш, объяккха езий боху. Объяккха ца еза, объяккхар деана дац Къуръан цхьа билггала, Делан элчанера, Делан элчан сахьабашдера Къуръан хила а ца хилла, цаьргахь Къуръанаш, мусхьафаш хила а ца хилла. ТӀаккха цунна яккха меги аьлча, яккха мага мега цунна, ларам ма буй иза. Амма иза деаний аьлча, деана дац иза. Леладиний аьлча, леладина дац. Салафашкара деаний, вай хьалха хилла болу Ӏелимашкара деаний аьлча, деана дац иза. Валлаху аӀлам. Машинахь боьлхуш болуш, кешнаш тӀехболчхьана доӀа хӀораммо шада дезий боху, я цхьаммо доӀа дича тӀаьхьара амин аьлча тоьар ду боху. Иза иштта ша ослунгахь ша деш ду иза, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш кешнаш бахча, кешнаш тӀехболучу хенахь, салам, ассаламу Ӏалайкум дара ахлил муъминин, инна бикум иншааллаху лахьикъун, ва гъафараллаху лана ва лакум аьлла, Делан элчано доӀа дина, доӀа де аьлла, иза Делан элчанера деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма и доӀа, масалан, вукхарна дан ца хаахь, цо, масалан, куьйгаш хьалаайдина, дан йиш йолуш ду иза вукхара амин олуш. Амма ша ослунгахь и доӀа хӀораммо ша деш ду, доккха доӀа дац иза, царна гечдар доькъу, я АллахӀ, гечде, къинхетам бе кхарна. Тхо да шу дӀадахана, тхо тӀаьхьа тӀедогӀур долуш ду аьлла, доӀа ду иза, кхин даккхий хӀуманаш дац цигахь. Цундела тӀехволчу хенахь АллахӀ гечде, царна къинхетам бе аьлла, цаьрга салам дала йиш ю, и доӀа дичхьана тӀера долу иза, баракаллаху фик. Если муж запрещает жене навещать своих родителей без веской причины, обязана ли она ему подчиняться? Вай хӀинца хьахдира, вай хӀинца иза хьахдира, и муьтӀахь хилар дарий, дена, нанна муьтӀахь хилар, цу юкъе догӀуш ду цӀийндена муьтӀахь хилар, хӀунда аьлча иза иштта АллахӀ Дала чӀагӀдина, тӀедиллина ду зударшна цӀийндена муьтӀахь хилар. ТӀаккха цо доза хедош ца хилчхьана. «واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام», боху сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина ма дуй вайн иштта, Делах кхоьрийла шу, тӀаккха гергарло лардойла аша аьлла. Аша гӀовшаха, и гергарло вайна тахана, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина фарзанчаха ваджиб ду иза. ТӀаккха тахана наха, адамаша гӀовшаха ца хилча йиш йоцу хӀума ду иза. Амма ша, масалан, и цӀийндас аьлларг, дас-нанас аьлларг вай элира: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». МуьтӀахь хила йиш яц лайна, Эланна Ӏаса а волуш аьлла. Деланна Ӏаса а волуш, лайна муьтӀахь хила йиш йолуш дац. И лай милла а валехь, да валехь, нана елехь, цӀийнда валехь, башхалла яц, цундела иза цунна бакъо яц. Цунна бакъо яц, кхунна хьакъ ду иза. Шен деца, нанца, царна муьтӀахь хила, цаьрца царна иза гӀенехь хила, цунна бакъо ю иза. И мазхӀабехь вайн ма хаари, цӀийнден бакъо яц зудчунна шен ден-нанна зерат дайта, цаьрца царна юкъаметтиг лелайта, царна оьшуш хенахь царна гӀо дайта а, цунна гӀо ца дайта а бакъо яц боху Ӏелимнаха. И цигахьа, масалан, цигахь магадеш йолу агӀонаш мила ю? Масалан, цуьнан дай-наний цуьнга къа де бохуш ду. Масалан, цига ягӀача цара духар ца леладойту цуьнга. Я, масалан, цо, масалан, цаьрца дар кхерам бу цунна. Дуьхьал бевлла, масалан. Иштта бу уьш. Я кхера кхушний йолуш йолу юкъаметтиг галйоккхуш бу уьш. ХӀун олу цунах? Кхера дахар дохадан гӀерташ. Нана ю, масалан, я да ву дуьхьал ваьлла. И цунаха иштта меттехьа ца ягӀийта ограничивать ян йиш ю, цунна полностью цаьрца дӀахадош яц иза, мел кӀезга уьйрийта еза-кх цо, зӀейийта еза цо цаьрца, хӀунда аьлча иза оцу зудчун бакъо яц уьш вон балехь, даже керист балехь а, цаьрца юкъаметтиг лело езаш ю. Цундела цхьаболчара ма леладарий, масалан, со цӀийнда ву, ас сайн луъург дийр ду, хьо сан зуда ю бохуша, хьарам, хьанал ца къасталуш, хӀуманаш леладан йиш йолуш вац иза. Тахана цунна хьакъ ду, зудчун хьакъ ду иза, шен ден-ненан муьтӀахь хила, царна зерат дан, цаьрца иза зӀе латта, цунна хьакъ ду иза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Цхьа продукташ тӀехь язйина хуьлу боху Бебка, Бебка. Бебка хуьлу иштта кхидӀа а. Бепиг тӀехь хуьлу боху алкоголь. Ткъа и продукташ хьарам яц боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Иза цара вахавеш, масалан, вахавеш уьш ца хилчахьана, коьртаг иза ду, вахавеш уьш ца хилчахьана, цу юкъахьа, масалан, хӀинца хуьлу-кх, кефир тӀехь хуьлу-кх иза язйина, масалан, боху вай. ХӀунда аьлча мелла кисло ма ю иза, процесс окисления дӀайолаелла хуьлу. ТӀаккха цу юкъахь язйина хуьлу-кх иза, масалан, там, хӀун олу цунах аьлла цхьа составной ю аьлла цу юкъахь, цхьа какой-то доли процентов. Но иза мелча цо вахош ца хилча, цо асар еш цу юкъахь яцахь, масалан, мустел йолаеллехь асар цо еш яцахь, иза хьарам яц. Ша цу юкъе къаьркъа тоьхна дуй, масалан, тӀадам тоьхна буй, цу юкъе тӀадам балехь а, даже тоьхна вахича молуш, мелча вахош долу къаьркъа дуй, и цу тӀе тӀадам тоьхна балехь а, масалан, и мегаш яц, шур елехь, хӀуъ елехь, масалан. Амма ша хӀинца процесс брожения ю-кх иза, да, цу юкъахьа цхьа мелла какой-то процент хуьлу-кх, оцу квас чохь хуьлу иза, кефир чохь хуьлу иза, даже бепиг тӀехь а суна цхьа йолчохь язйина хуьлу иза, цхьа мелла Ӏаьржа бепиг. Ткъа иштта йолчу меттехьа иза, цу юкъахь иза хиларха, цо деш зе дац, валлаху аӀлам. В пятницу в некоторых мечетях делают джаназа намаз бо за несколько человек. Разрешается ли или делал ли пророк, алейхиссалату вассалам, его и сахабы баха? Ша, масалан, докъа ламаз хӀора ламазехь дан йиш йолуш ду. Докъа ламаз хӀора ламазехь дан йиш йолу докъа далехь. Докъа далехь, адам делла далехь, масалан. ТӀаккха цхьаболчу наха, масалан, и цхьадолу определённый ламазашкахь вовшах туху и докъа ламаз. Масалан, Делан Элчан межигехь до иштта, масалан. Делкъа ламазан вовшах туху мел долу, масалан, докъа ламаз. Тахана дӀабевлла болу нах. ГӀала йоккха хилча, декъаш шорта а хила йиш ю, тӀаккха и мел долу декъа вахьадиркина докъа ламаз дан йиш йолуш ду. ТӀаккха цундела и масайтта дакъа вахьадиллина докъа ламаз дан йиш йолуш ду, цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац. Юха иза цхьа определённый ламазаца связано хиларх цхьа галдаьлла хӀума дац. Рузбан дийнахьа вахьадиллина дакъа далехьа, я велла саг валехь дан йиш ю иза, амма цхьайолчу меттигашкахьа, цхьа типа маса цхьанахь белла хир бу-кх нах аьлла, цхьа иштта нийят деш, докъа ламаш до боху рузбан царний. Цхьанахь велла хила мега, я докъа ламаз ца деш, бисина нах хила мега кху дуьнен тӀехь олий, цхьа иштта обобщённо а олий, цхьа эшахь аьлла до боху докъа ламаш. Но иштта ламаш дац шуна. Иштта докъа ламаз дац, докъа ламаз да докъа хила деза ша аслунгахь. Амма, масалан, докъа ламаз дан а ца деш, висина саг вуй вайна хаахь билггал, масалан, Делан Элчано Наджашин ма-дарри. Шайн вай вешанна докъа ламаз дийр ду вай цигахьа, велла иза аьлла. ТӀаккха цунна гондахь бусулба нах ца хилла, докъа ламаза нах ца хилла, иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Наджашина дакъа доцуш ламаз дина. Амма ша аслунгахьа докъа ламаз дакъан тӀехь деш ду. Дакъа хьалха вахьадуьллу деш ду. ТӀаккха велла сага а воцуш, рузбан тӀехьа докъа ламаз а оьшуш дац. Валлаху аӀлам. Аллаху акбар. Шейх, как мягко и с мудростью сказать супруге, чтобы она умерила любовь к чесноку, ба. И сделайте, пожалуйста, наставление сёстрам и братьям о внимательности к запахам, ба. Баракаллаху фик. Аллаху акбар. Зикр будет, баьхна цо. Цхьа шеко яц да. ТӀаккха ша, масалан, шен зудчуьнга ма мягко алам деза иза, аларх цхьа галдаьлла хӀума ма дац иза цигахь. Цхьа галдаьлла хӀума ма дац, масалан, Дала ма баа, и саьмсакх аьлча дӀадаьлла дац иза, сан ойла йича. Цхьа галдаьлла хӀума дац, я хьуна цхьа бехке, муха олу цунах аьлла, цхьа вист ца хиллал да ма вац иза, я нана а яц иза, масалан, наниг аьлча, я дега аьлча, цхьа аккуратно эр дара иза. Зудчун царний иштта ма ца хуьлу юкъаметтиг, цундела хьажа хьуна дика яра, саьмсакх ма баа, суна ца беза, всё. ДӀадаьлла-кх, цо баа йиш йолуш яц иза, ахьа баа разрешить даллалц. Цунаха, я хьоьца царний ахьа буучу хенахь буур бу цо иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, межиге вайча ма ца хилли, саьмсакх биъна волу саг. ТӀаккха и «من أكل من هذه الشجرة الخبيثة» аьлла-кх цо. И боьха диттан тӀера, боьха боху Ӏарбу маттахь цхьа иштта леладо-кх, смысловой боьха ду, хӀинца хьожа боьха ю боху ду-кх иза. И хьожа боьха йолуш диттан тӀера шаьш стом биънехьа, цунах шаьш стом кхеллинехьа, тхан межиг герга ма гӀерталаш аьлла Делан Элчано. Ма гӀерталаш тхан межиган герга. «فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم», аьлла-кх цо. Малайкашна а зе хуьлу шуна, адаман зе хуьлуш долу хӀуманах малайкашна а зе хуьлу шуна, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза адамашна зе хуьлу бохург ма ду иза. То есть саьмсех бича адамна зе хуьлу. Муххале а ахь биъна иза бацахь. Ахь, хьоьга баа а ца баа, иза цо ша биънехь, я массо а хенахь цо бууш балехь, тӀаккха цунах новкъарло хуьлу. А новкъарло ян йиш яц, цӀийнан ден новкъарло ян йиш яц иштта долу хӀуманна тӀехь. Я зудчо цӀийнан дена а яц, я цӀийнан дас зудчунна а яц, ойла йича, масалан. Цундела иштта долу хӀума вовшах барт беш лело деза. ТӀаккха иза марха кхаба йиш йолуш яц, ахь саьмсех боху, Ӏибадат долуш долу марха кхаба йиш йолуш яц, иза цӀийнан дегара пурба ца хилахь. ТӀаккха цундела саьмсех илла-билла ларъян беза. Зуда юьтучу хенахь, кхуьйра, теш оттош фарз ду или суннат ду, тӀаккха теш оттош цигахь зуда магош ю, 15-ра ваьлла кӀант, 15-ра ваьлла воцу кӀант магош ву, вац? «وأشهدوا ذوي عدل منكم», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, йитар ялор дуьйцучу хенахь, шаьш Ӏачу хенахь хаза Ӏайла шу, ца Ӏа хаза дӀасадовлийла шу аьлла, аьллачул тӀаьхьа Дала: «وأشهدوا ذوي عدل منكم», аьлла-кх, шайна юкъахь волуш волу шиъ тешаме волуш волу саг ши теш гӀоттойла аша аьлла. ТӀаккха теш буьйцучу хенахь АллахӀ Дала аслунгахь буьйцуш берш боьрша нах бу. ТӀаккха зуда мегий аьлча, зуда магам мегар ю иза, то есть цхьана саган меттан ши зуда мега. ТӀаккха вуьш теш гӀоттур бехкам бац, ваджиб дац, фарз а дац, зуда юьтучу хенахь ахь йита ма йитинехь, иза йитина лоруш ю. Ахь гӀоттохь, ца гӀоттохь. Амма Делан Элчано, сийлахьчу АллахӀ Дала дина весет ду-кх иза. Шаьш юьтучу хенахь теш гӀоттаве аьлла. Ялочу хенахь бехкам бу иза, юьтучу хенахь бехкам бац иза. ТӀаккха хуьлахьа, масалан, теш хуьлахь гӀоттор ву ахь, вацахьа, юьтар ю-кх ахь. ТӀаккха цигахь, масалан, бер теш хуьлуш дац, вайн ма хаъара 15-ра валлалц. И зуда, ши зуда цхьана саган мехехь ю, тешаллехь, валлаху аӀлам. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. О, лежи. Деле салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьлда. Амин. Хаттар дан мегар дуй? Мегар ду, ахи, баракаллаху фик. Зуда ялочу хенахь ден агӀо шича бен ца хилча, гӀотта мегаш вуй вали? Девешин кӀантий? ХӀаъ. Дера мегар ву. Кхин вацахьа, цӀийнах волуш волу саг мегаш ву, деваша валахь, дешича валахь, деда валахь, дедеваша валахь. Башхалла цӀийнах цо, зудчун цӀийнах саг хилчахьана, цунна кхин йистехь гергара нах бацахьа, цунна уггаре гергара, ирс оьцуш берш хьахбина Ӏеламчу наха, ирс оьцуш болу боьрша нах буй цунна гергара нах, дехой, де тайпанах цӀийнах болуш болу нах, уьш, тӀаккха шича а вайн ма хаъара кхин гергара нах бацахь, ирс оьцучарах ву, тӀаккха цундела иза вели гӀотто йиш йолуш ву цхьа а шеко йоцуш. Валлаху аӀлам. Когда я совершаю намаз в присутствии других людей, у меня иногда появляются мысли не совершать сунну намаз, бах, потому что я боюсь, что это может подпадать под ширк аль-асгӀар, бох, маленький ширк, рия, показуха. Хотя у меня нет намерения показывать перед людьми, бо это вызывает у меня сомнения, и я иногда оставляю сунну намаз, несмотря на то, что изначально у меня было намерение его совершать. Васвас дуй те, бо, и будет ли это грехом оставлять сунну поклонения, на которое у меня уже было намерение из-за этих мыслей, бо. Хьажал, иза хьан даге хьаьжжина хир ду, муха дийцча тахана, хьо аслунгахь суннат ламаз деш валехь нагахь санна, и дар гӀоли хир ду хьуна. То есть хьайн сунната нахана тӀехула Ӏад ма дита. Хьо аслунгахь деш вац и суннат, амма нахана юкъахь мел ерг деш хилча, Дела аса дай аьлла, церан дуьхьа ахь иза дахьа, тӀаккха иза рияъ хир ду. Амма, масалан, цара динера аьлла, хӀума ца деш вехачул а дан йиш ю аьлча, дан йиш ю иза. Церан дуьхьа ца хилчхьана дуй. Амма хьо аслунгахь суннат деш вуй, ахь и деш ду, Ӏад ца дуьту ахь иза. ТӀаккха хьан ниятан новкъарло йиний цо, масалан, Делан иза показуха хир яц техь сан яра, иза важа аьлла цо ният. То есть хьайн нияте хьаьжжина а ду иза. Нияте хьаьжжина дита йиш йолуш ду иза, масалан, да? Хьо хьайн ниятан сагатдеш валахь. Амма ца дитар гӀоли ду иза. ХӀунда аьлча хьо суннат ма дуй иза, ахь цхьа нах ца деш дерг лелош вац, хьо нах деш дерг деш ма вуй хьо цхьа. Цундела у тебя там цхьа особого статуса нету. Цундела и иштта меттехьа и ца дитар гӀоли хир ду, шайтӀаниг хьо Ӏеха а ца вайча. Валлаху аӀлам. Со веха пачхьалкхехьа урокаш оьцуш ву ша, бах. 29 дика вежарий бу, так, собар дела. Со веха пачхьалкхехьа урокаш оьцуш ву со, 29 дика вежарий бу аьлла тешаш ву со, амма церан кхетам, масала, муьлхха а керста Ӏедал балха вахча цара боху, и дин чуьра ара волуш вац, и вай бала болуш хӀума дац, цара латош дерг доккха къа ду боху цара. Сан кхетам суна схьакхаьчча динца и нах дин чуьра ара болуш бу баха. Уьш Делан низам ларош боцун дела. На данный момент Мухьаммад жайна китаб ат-Тавхьид доьшуш ду тхо цара гочдеш. Цаьрга ладогӀа мегар дуй, я ладогӀа ца доьгӀча дика хир ду, цхьа секта юкъ вахана кхоьруш ву-кх со. Хьажал, и ша и вопрос дуй, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Вопрос бехказлон царна доьзна вопрос ду иза, тахана, масалан, цхьаберш-м цунна доза а девзаш, цунна оцу бехказлон доза а девзаш, иза лара а деш, сов тӀех ца буьйлуш, Ӏелимашна юкъахь хиллачул сов тӀех а ца буьйлуш, Ӏелимашна юкъахь хилла и къамел, масалан, и бехказло юй, яций аьлла. Амма цхьаболчара и дукха чӀогӀа дӀа а озийна, и цкъа дӀайолуш а йоцуш санна, и дӀакхочуш дан а доцуш санна тахана, масалан, тахана Путин, масалан, лай бу-кх вай буьйцуш берш. Путин лай я, масалан, я муьжги лай я, тахана бусулба хеташ нах хилча, я бусулба бу бохуш нах хилча, иза лар тӀехь дац иза. Тахана царна шаьш вовшах бийла а бийлаш, дуьйцу, хьан вала, йой, муртад бохуш. Кхетий хьо? Баша ца беш уьш ахь дуьйцуш долу хӀуманах. Не то, что дӀакхаьччий ца кхаьччий, беш бац уьш ахь дуьйцуш долу хӀуманах. А цундела царна тахана дӀакхаьчча ца хилча тӀаккха, я Путин дӀа ца кхаьчча, Рамзанин дӀа ца кхаьчча, цхьаннен дӀа ца кхаьчча иза. Цундела иза лар тӀехь хӀума дац иза. Иза цхьа муха, цхьа шен цунна цхьа доза хилар, и Ӏелимашна юкъахь хилар ша ду иза, амма и цкъа дӀадолуш доцуш, я и цкъа дӀакхочуш доцуш, хуьлуш ма дац иза. И, масалан, и бехказло ю, масалан, цхьа жахӀла а йолуш меттехь, Ӏилма дӀакхаьчча а доцуш, цо цхьана цуьнгара ширк даьллехь, цхьаъ даьллехь, масалан, хӀа, дика ду, цунна дӀакхачо деза, дӀакхачийначул тӀаьхьа дийр ду вай, такфир ду бохуш, хорошо, Ӏелим нах бу боху вай. ТӀаккха, амма яри кхузахь дерг, яра ма дац кхузахь, кхузахь хьуна дин хьеххал нах ма бу кхузахь берш, масалан, шайн Ӏелим нах болуш, не знаю, хьуна цхьа хӀума дийца а гӀерташ дуй, хьо Ӏамо а гӀерташ дуй. Ткъа цундела муххале шаьш Делан некъа тӀехь хеташ, иза не то, что Путин новкъахь дерг, иза гӀазот хеташ нах бу уьш. Ткъа цундела иштта долу хӀуманаха, иштта долу кхетамах бусулба саг ларвала веза. ТӀаккха хьай, масалан, тахана хьай хьашт дацахьа, я кхин ваха агӀо балахьа, я хьай, масалан, хьай кхетам ларо беза, иза тавхьид ма юй, иза тавхьид ю. Иза тавхьидах дакъа ду иза. Масалан, ийман, масаилил ийман, ийманах гӀуьртина долу хаттарш, куфрах гӀуьртина долу хаттарш, иза кхетамах дакъа ду иза, тавхьид ю иза, Ӏакъидат ю иза. Ткъа цундела тахана цара олу-кх, масалан, такфир ва, такфир ва, такфир бо. Такфир Делан Элчано хьадеана хьукам ду иза. Вай дино хьадеана хьукам ду иза. Цунна барам хиъчхьана, сов тӀех ца вийлчхьана, дан дезачунна дан дезаш ду иза, дан ца дезачунна дан ца деза иза. ТӀаккха иза вай динах дакъа ду иза, вайна дезахь, и ца дезахь. Цундела муха дича бусулба саго шен дог ларо деза. Тахана ша шена сагатдеш иза валехьа, иштта долу меттехьа дӀа ца веттавелча гӀоле хир ду, валлаху аӀлам. Таравихь фарз, ваджиб дуй боху. Таравихь фарз, ваджиб дац. Таравихь вайн ма хаари, таравихь суннат ду, чӀагӀдина суннат ду иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дина а ду иза, цул тӀаьхьа Ӏумарса, радияллаху анху, дендина а ду иза, Делан Элчано Дала фарз а дина тӀедиллар кхераш дитина хилла боху иза, ара ца волуш дитина хилла боху иза, нах гулбала буьйлабелча. Цул тӀаьхьа Ӏумарса, радияллаху анху, иза вовшах а тоьхна дендина а ду и суннат. ТӀаккха иза чӀагӀдина суннат ду, иза буьйса латтер ду-кх иза. Тахана, масалан, кхечанхьа буьйса латтер муха ду, мархи бутт боцучу кхечу батташкахьа буьйса латтер муха ду, иштта ду-кх иза. Мархи баттахь кхин а дезагӀа ду-кх иза. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла Делан Элчано. Кхечанхьа ца аьлларг аьлла цо кхузахь. Иза Делах теша а тешаш, цуьнан дикане са а туьйсуш, и буьйсанаш латтийна волу сага, мархи бутт латтийна волу саг аьлла Делан Элчано. Именно мархи бутт, терахь ду-кх иза. Иза «غفر له ما تقدم من ذنبه», цунна дӀадахана долу къинош сийлахьчу АллахӀ Дала гечдийр ду аьлла Делан Элчано, алейхиссалату. Иза кхечанхьа, обычно выстаивание тӀехь иштта деана дац иза, масалан. То есть иза дезагӀа ду-кх иза, кхечанхьа чул а, хӀинца тахӀажжуд ламаз ду иза, буьйсанна деш долу ламаз ду иза, кхечанхьа чул дезагӀа ду-кх иза мархи баттахь хиларна. ХӀунда аьлча оцу мархи баттахьа вайн ма хаари, оцу 30 буьйсанна юкъахьа Лайлатул Къадр ю, а Лайлатул Къадр خير من 1000 شهر ю, иза 1000 буьйса елла а гӀолехь ю, 1000 бутт елла а гӀолехь ю и буьйса. Цхьа буьйса 1000 бутт елла гӀолехь ю. То есть 40 шарал гӀолехь ю иза. Цундела оцу юкъахьа хьо буьйса ахь латтош хилахь, хӀора буьйсанна ахь терахь деш хилахь, хьуна лаахь, ца лаахь, цу юкъе воцуш ву хьо. И буьйса латтийначарна юкъе воцуш ву хьо. Цундела иза сийлахьчу АллахӀ Дала вайн байтина къинхетам бу, иза керара балийта мегар дац. Валлаху аӀлам. Моя сестра собирается шестой раз замуж, боху. Этому мужчине она сказала, что была замужем только два раза, боху. Должна ли она сказать ему точное количество своих браков, боху? Цо хеттанехь дӀаала деза, аьшпаш битта йиш яц цунна. Иза муха дийча нах тидаме лоцуш а, наха тидам беш хӀума ду иза. Ткъа марехь масаза хилла, масалан, ялхаза хилла, я шозза хилла, башхалла юй, башхалла ю, Ӏехор дуй, Ӏехор ду, ямартло юй, ямартло ю. ТӀаккха цо дӀаала деза, цо иза къайладеха, цунна гӀуллакх дац, иза цунна хуьйцуш цо ца Ӏама дац. Цо хуьйцуш ца Ӏама дац, цхьаболчу нахана, то есть боьрша нахана иза башхалла хила мега, масала, ялхо зуда ялийнарг башхалла юй маре йоьдучу хенахь, я цхьаъ зуда ялийнарг, например, боху вай. То есть адамо ойла ма йой, масалан, Дала ялхо, ткъа цу может дика талла мега цо, хетта мега цо, масалан. Да, хӀун хиллера, масалан, ялхаза йитина хилча, ялхаза зуда ялийна йитина хилча. Цхьаъ доцуш хила ма ца хуьлу иза. А цундела иштта долу меттигехьа, цунна ямартло ян йиш йолуш яц иза. Цо хеттина дацахь, цунна дийца оьшуш дац иза, цо хеттина дацахь. Амма марехь хилла ю, марехь хилла ю. Оцу тӀехь дӀадаьлла ду иза, по идее. Валлаху аӀлам. Вопрос ду сан иштта: мой отец никогда в жизни нам не помогал. Боху, не воспитывал. Наша мать одна работала, воспитывала. И щас отец забил на нас. Бо, как нам быть с ним? Честно, душа не лежит. Как отцу, клянусь Аллахом. Бах, то есть как отцу. Ой, ой, ой. Хьовсалаш, иза, цо кормил, не кормил, бохуш, массо а дуьйцу вай, помогал, не помогал. Цо помогать динехь, ца динехь, кормил, не кормил, на тебя, муха цунах ала, внимание обратил, не обратил, башхалла яцаш, хьо волчу агӀор хьан хьаьжна вацахь, хьан да ву-кх иза. Хьо дуьнен чу валар бахьана ду иза, иза нана а ю шуна. Тахана ненан хьокъехь гуттаре а чӀогӀа хуьлу шуна иза вайна юкъахь, нохчашна юкъахь. Тидам бинехь, бусулба нах бу, бусулба вежарий бу, кхидерг ду, кхидерг ду. Ну, шен наниг вистхуьлуш вац-кх иза. 20 шо дӀаделла, 30 шо дӀаделла, нана йисте вуьтуш вац иза. Я тергал еш вац иза. И тӀегӀертар ма, ас дуьйцур дац шуна, дӀагӀерташ елахь боху шуна. И да дӀагӀерташ валахь боху шуна. Хьан сердце тянет, не тянет, тут не катит. И дац вай дуьйцуш дерг. Тахана вай дуьйцуш дерг Делан дин ду. Тахана, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина ваджиб ду иза. Да, нана, церан хьакъ уггаре а доккха хьакъ ду. «من أحق الناس بحسن صحابتي», аьлла, Делан элчанна тӀе а веана, сахьабичо хеттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, оха дуьненна тӀехь уггаре а сан чӀогӀа хьакъ долуш волу саг мила ву дийцахьа?» аьлча, «Хьан нана ю», аьлла цо. Цул тӀаьхьа мила ву дийцахьа, «Хьан нана ю», аьлла цо. Цул тӀаьхьа мила ву дийцахьа, «Хьан нана ю», аьлла цо. Цул тӀаьхьа хьан да ву аьлла. ДиълагӀа. Кхетий шу? То есть оха дуьненна тӀехь уггар чӀогӀа хьуна тӀехь хьакъ хила йиш йолуш волу саг хьан дай, наний ду. Хьан нанас хьо кийрахь лелийна, хьан да хьох бахьана хилла. Ткъа цара хьоьга уьш вообще хьо Ӏакхиссина дӀабаханехь боху-кх вай уьш. Хьо Ӏакхиссина дӀабахана, дӀаяхана-кх иза хьо Ӏакхиссина. Лела а ца веш, хьо оьшуш воцуш дӀаяхана-кх иза, масалан. Хьан нана ю-кх иза. Хьоьга хоттур дуй цунах? ВаллахӀи, хоттур ду-кх, цхьа а шеко ма яц цу тӀехь. Иза керист елахь хоттур ма ду хьоьга. И керист елахь хоттур ма ду хьоьга. Вай дуьйцуш дац, бусулбан дуьйцуш дац вай. И керист елахь хоттур ма ду. Забил, не забил бохуш долу хӀуманаш дуй, уьш бусулбачу нахана юкъахь лела дезаш дац. Хьо, если у тебя душа не лежит, конечно, хьуна везар вац цкъа а гина воцуш волу хьайн да. Если не лежит, просто телефон туш хӀума де, всё, хӀума дуй, могуш Ӏелар вай, хӀун ду цигахь, хьашал вахи шеле, хьашал гӀо, масалан. Иштта ненан хьокъехь де, ма леладе хӀуманаш. Масалан, те муха хуьлу, вай доьзал дӀасакъаьста, наница бераш дисача, и боьха хӀума хила, он забил и так далее, не обращал внимания хуьлу. Даже иштта хила йиш ю шуна иза, ца хила йиш ю. Дукхачу хьолахь создавать деш хуьлу. Ден агӀор и бераш дисача, иза нахаца лелаш хуьлу, иза боьха хӀума хила, сихьраш деш хила яра иза, цхьа вообще чмо дара-кх иза, масалан. Иза массо а хуьлуш ма дуй, тидам бина аш вай, особенно вайн юкъахь дуй, вай нормально дӀасадовла хууш къам ма дац и вай. Я вай, масалан, вовшан неӀалт кхайкхина дӀасадовла дезаш ду, цкъа а вовшах ца Ӏа гур воцуш, хезар воцуш, я бер тӀе гӀур доцуш хьоле а доккху дӀасадовла-кх вай, масалан. Вайна ха ма ца хаьа, Дала Къуръан чохь ма бахара, хаза дӀасадовлаш, хаза Ӏаш далахь, хаза Ӏе, хаза Ӏаш далахь, дӀасадовлуш далахь, хаза дӀасадовла вайна ха ма ца хаьа вайна. И цунах оцу бераш страдать до. ТӀаккха оцу берийн нана ца хуьлу, оцу берийн да ца хуьлу. Цундела иза мегаш дац, иза хьарам ду. И хӀуманаш, то есть и берах, и бер дех хьегадар. И бер дех хьегадар. И бер ненах хьегадар. Даккхийчара къа ду. «لا تضار والدة بولدها، ولا مولود له بولده», аьлла Дала. Мегар дац шуна ма хьегаде, нанах бер ма хьегаде, я дех бер ма хьегаде, бах сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь бохуш ду шуна иза. Ма де иза, ма леладе иза, хьарам ду и бах. Цундела тахана вайн юкъахь даьржина ду-кх иза, вайн дезахь, ца дезахь даьржина ду иза. Цундела и хьан да хьо дуьнен чу ваьлла бахьана хилли, алхьамдулиллахӀ, хастам бе АллахӀна хьайн да дийна хилар. Тахана цунах хьегаш лелаш нах бу хьуна, шайн дена тӀекхача йиш йоцуш лелаш нах бу хьуна, шайн нанна тӀекхача йиш йоцуш лелаш нах бу хьуна, уьш кху дуьнен чохь леха а лоьхуш лелаш нах бу хьуна. Цундела хьан пусар хаа деза иштта меттехь. ХӀумма а дац, безам хир бу, уьйр а хир ю, кхидерг хир ду, жима волчу Ӏовдал хиллехь, воккха хилча кхетар ву, масалан, накъостал оьшуш хила мега, Цо иза хьоьгуш хила мега шега, шен кӀант связи вийр-кх, и ма варий сан кӀант бохуш. Хьоьгуш Ӏаш хила мега, и нана а хила мега, са а туьйсуш дац, шен бӀаьргах хи а дуьйлуш. Да хила мега иштта. Цундела вайна тӀехь кхоччуш, и кхетта волу саг вуй, вай, масала, вай ма ца багӀийна, цунна дега ма ца багӀий, ва хьо тӀе хӀунда ца венийрий, ахь хӀунда ца динийрий, иза кхеташ ду, иза иштта лар тӀехь доций. Амма, масала, хьуна тӀехь дерг хӀун ду? И ма дуй хьоьгара хир долу жоп а, ахь Далла дала дезаш долу жоп а, и ду хьуна оьшуш дерг. Иза ахь кхочушдича хьо ваьлла. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сан гергара цхьаъ ю-кх боху, шен ненаца йист ца хуьлуш 10 шо дӀадаьлла цунна боху. Хан дина, шу хан. Цхьа хӀума доцуш, цо дийцча причина яцара цунна боху, нормально адаман. И нормально адаман. Цо цу хьолехь йолуш хилча, доккха ду иза. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дера ду, цхьа шеко яц, доккха ду-кх иза, вай хӀинца дийцинарг ду-кх иза. Доккха ду тахана, ненаца зӀене ца волуш, я деца зӀене ца волуш лелаш волу саг, майра саг ву-кх иза, Аллахьна хьалха дӀагӀотта майра саг ву-кх иза. Куьгах куьг кхаьчча Къуръан деша мегар дуй бах? Мегар ду хьуна. Куьгах куьг кхаьчча бохург ду те? Зудчух куьг кхаьчча алаш ма дац те? Ладно. Зудчух куьг кхаьчча ламаз духий аьлла, Ӏеламнахана юкъахь. Ӏеламнахана юкъахь вайн ма-хаъара къовсам бу, тӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь духош ду. Кхидолу мазхӀабашкахь кху и мазхӀабехь духош дац иза. ТӀаккха мелла чӀогӀа дерг далилаш теллича цигахь дерг и билггала деана хӀума ца хилар ду. Билггала ламаз духош хилар дуй, деана дац, цундела куьг кхаьчча Къуръан деша йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Так, дас кхин зуда ялийна, ненан ца лаьа, шолгӀа зудчуьнга вист со хилийта боху. Цу хьолехь хӀун дан деза те? Юкъаметтиг муха нисвар ю ас? Дас, то есть, яра, получается, ден зудчуьнга вист ца хилар ду-кх, дуй? Ден зуда муха дийча, махьрамам ю иза, хьуна цхьа ваджиб долуш, цуьнан цхьаьна гергарло лело дезаш, цхьа ваджиб долуш саг яц иза муха дийча. ТӀаккха, масалан, цуьнга вистхила цхьа проблема йолуш хӀума дац. Хьуна мегаш ду-кх цуьнга вистхила, тӀаккха хьайна лаахь вистхир ву, хьайна ца лаахь вистхир вац хьо. В общем, ма дена лаахь, масалан, вистхила веза хьуна аьлча, иза уже ден лаам хир бу. Ма ша вуьшта хьуна цхьа гергар, хьуна хӀу олу цунах, хьуна цхьа гергарло лело дезаш фарз долуш нахах ма яц иза муха дийча. Амма хьан махьрам ю иза, хьоьца яха а яа йиш ю цунна. ТӀаккха, то есть, иза пожизненно махьрам ю, по идее, валлаху аӀлам. Берийн нана гӀазкхи хилча, бер схьадаккха мегий бах? Беран иза да ца гойтуш. Делахь иза гӀазкхи хилча, мила хилча, керист хилча, ца гойтуш хьийго йиш яц бер муха дийча иза. Нана нана ю, ткъа вай динехь иштта ду, тӀаккха цхьа кхерам цигахь бацахь, масалан, цо къайлаяьлла дӀадигна, хьадеккхана, цо цхьа Ӏедале яьлла, цхьа хӀуманаш лелор дацахь нагахь санна, вуьшта ша ослунгахь бер ненах хьега йиш йолуш дац. Ткъа иза керист елахь а хьего йиш йолуш яц иза. ТӀаккха цхьа юкъаметтиг барам лела а беш, масалан, цо и бер талхор доцу агӀо лелош, тӀаккха я зӀе хуьлийла иза, масалан, я гойтуш хуьлийла иза, масалан, цхьа определённый хенахь и так далее. Ма иза даже керист хилча, цунна ца гойтуш Ӏе йиш яц, Асма йолчу, цуьнан нана еана хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, хеттана цо, я Расулаллах, нана ю шен еана, керист ю иза аьлла. ХӀун де ша, йист хила йиш ю цуьнга? Йист хила аьлла цо цуьнга. Йист хила, хьашалла де аьлла цо цуьнга. Цунах керист хилча, и нана хилар дӀадолуш дац цигахь, валлахӀи. Кхерам хилча, да, кхерам хилча уже бер ларво деза, хӀунда аьлча тахана, масалан, цо Ӏедале яла кхерам балахь, цо и дӀадига кхерам бала, къайлаяла кхерам балахь, иштта меттехь бер керист хир ма дай. ТӀаккха иза керист елахь, масалан, гӀазкхи йолуш керист иза елахь, тӀаккха иза муха дийча лардан дезаш хӀума ду. Валлаху аӀлам. Получается, оцу керста зудчо берана динаца догӀуш доцу долу хӀума Ӏамадарна кхерам хилча, цунна леларх амал вон хилча, делахь схьадаккха мега цо керист, иза керист кхиадар кхерам балахь, масалан, я цо цунна керстанал чудилла кхерам балахь, масалан, баккхой ламаро. Ткъа иза муха дийча лардан дезаш хӀума ду иза, и тӀаьхье юй, керстанахьара тӀаьхье яр дика дац муха дийча. Ткъа и керист саг даже ялае мегаш ду аьлча а бусалбачу нахана юкъахь Ӏаш, цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, бусалбачу нахана юкъахь Ӏаш волуш. иза ядар, я, масалан, хьо араваккхар, я бераш хьадахар кхерам боцучу меттехь, масалан, яли вай магадича а керистан жӀарна Ӏибадат деш берш хуьлийла уьш, я жуьгти хуьлийла уьш, масалан, яли магадо вай баьхча а, даже цаьргара бераш ма де баьхна Ӏеламнаха. Ма дайта цаьрга бераш, хӀунда аьлча яра бала буй, яра бала, хӀунда аьлча бер нана, нанас кхиош ма дуй бер, масалан, цунах адам деш дерг нана ю, тӀаккха тахана иза яц-кх цунна иштта хьолехь. То есть цунна адамал чу дуьллур долу нана яц-кх цунна, цундела и хӀума лардан деза иза. Лардан деза, муххале шен къомах болуш бусулба нах барко беза. Валлаху аӀлам. Если мусульманин сдаёт жильё, бах, хьажал. Если мусульманин сдаёт жильё, а арендаторы используют его для греха, бах, несёт ли он за это ответственность? Ша ослунгахь дийцича, цунна жоьпалла яц, шен, масалан, цо квартира сдать йина, «ولا تزر وازرة وزر أخرى» боху сийлахьчу АллахӀ Дала, цхьаммо деш долу къа вукхунна тӀеязвеш йиш йолуш дац. Я цхьаммо дина долу хӀуманах цунна доьзалгара, я кхечаьргара, тайпана тукхамгара жоп хатта йиш йолуш дац. То есть уьш царна тӀехь къа дац, цо цхьаъ динера аьлла. Ткъа цунах иштта принцип ю вай динехь, цхьа а разногласие йолуш принцип яц иза. ТӀаккха, масалан, цо, масалан, сдать йо квартира, сдать йича, эцу чохь, масалан, цхьа боьхалла лелайо-кх цунна аха. ТӀаккха цунна иза хууш дацахь, цунна цхьа а къа дац, то есть сдать дечу хенахь цунна хууш дацахь, цхьа а къа дац. ТӀаккха, я, масалан, къаьркъа муьйлу цара цигахь, я зинаш до цара цигахь, масалан, боху вай. Амма цунна иза хууш делахьа, хаа хууш, масалан, нasa еш цхьа зуда юй хаьа цунна, я къаьркъа муьйлуш цхьа хӀума юй хаьа цунна, чохь къаьркъа муьйлур дуй хаьа цунна, иштта меттехь цунна и бакъо яц. То есть иза уже гӀо дар санна хир ду. Муххале а цара цхьа заведение уьш хьаелла гӀерташ белахь, бордель хьаелла гӀерташ белахь, масалан, къаьркъа муьйлуш меттиг хьаелла гӀерташ белахьа, иза уже хьо цаьрца декъашхо хир ву. Иштта меттехь хьо цаьрца декъашхо хир ву. Амма тахана, масалан, даже ахь сдать йинчул тӀаьхьа хьуна цхьа билгалдели-кх, цу чохь соседи жаловаться до, кхидерг до, кхидерг до, цаьрца хьайн ма-хуьллу дӀадерзадо хьожур ву. То есть контракт цаьрца чекхъяккха, расторгнуть йиш елахь, расторгнуть йийр ю ахь, масалан, пожаловаться дина там и так далее, зударий бу дӀахьалийлаш, масалан, аьлла. Иштта меттехь хьайн бакъо юй, хьайн аьтту буй, точнее, аьтту балехьа, иза цаьрца дӀахадор ду. ДӀа а хадийна, масалан, билггал бахьана ма дуй цигахь, дӀа а хадийна, Делах кхераш болу наха чубаркор бац, хӀунда аьлча: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Вай бакъо яц къа долуш долу, боьха долуш долу хӀуманна тӀехь дакъа лаца бакъо яц, декъашхо хила бакъо яц вай. Вай я Делах кхерар тӀехь, Далла герга вуьгуш долу хӀуманна тӀехь дакъа лаца дезаш ду. Муххале къинош тӀехь вай дакъа лаца йиш йолуш дац. Цундела иштта долу хӀума лардан деза, иштта долу хӀума, цунах кхера а веза, амма тахана ахь сдать а йина, цара цу чохь цхьаъ леладора аьлла хьоьгара жоьпалла хир долуш хӀума дац, хьуна хууш хӀума а дацахь, тем более. Валлаху аӀлам. Хаттар дара сайгахь, хаттар муха дара аьлча, вай цӀарах тезетахь дукхахьолахь, ослунгахь зударш юкъахь лелаш ду иза. И адам лечу заман чохь иза тамашийна дӀахьожу-кх и. ХӀаъ. Иза цхьаболчара са оьцу малик хьожа олий, цхьаболчара цуьнан гергара иза делла синош дац. Уьш тӀехь, ХӀаъ, баракаллаху фик. Ша оцу хьолехь деана хӀума дац, иза Делан Элчано, алейхиссалам, са оза деана долу малайкаш го аьлла меттиг бу. ТӀаккха иза и дӀахьажара цуьнга, оцу малайкашка дӀахьажаш, Ӏелимашна хьахдина иза хила йиш ю аьлла дуй, билггал вайна цхьа хууш хӀума дац. Амма Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и са эца хан тӀекхаьчча цунна и малайкаш го аьлла. ТӀаккха вуьшта цхьа хилуш хӀума ду-кх иза, масалан, цхьа дӀасахьоьжуш, цхьа хӀума гуш санна хуьлу-кх и адам дала доладелча, масалан, цхьа тӀевеанча санна шена. Иза долуш ду, иза гуш ду иза. ТӀаккха, амма цунна гергара нах тӀебогӀу, цунна гергарнех синош тӀедогӀу, я и цу хьокъехь деана, Аллаху аӀлам, суна хууш хӀума дац, сецца Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, Аллаху аӀлам. Кешнашка зуда йохар хьокъана лаьцна аьлча, цхьаболу Ӏеламнехан къовсам болуш вопрос дуй хаьа суна, цхьаболчара ма во олу, цхьаболчара йохка ма еза, йохар хӀума дац олу, гӀоли де кунаг ду. Алла реза хуьлийла. Алла реза, масана хир, баракаллаху фик. Да, Ӏелимашна къахьегна цу тӀехь и хьадисаш цу хьокъехь деана, «لعن الله زوارات القبور» аьлла хьадис ду цигахь деана, Делан неӀалт хуьлийла кешнаш зиярташ лелаш болу зударшна аьлла. И завварат аьлла ду цигахь, и Ӏелимашна цо ма тидам бина, завварат боху, дуккха зиярташ деш боху ду, то есть цу кешнашкара ара ца бовлуш берш буй, массо а цигахь бехаш, белхаш, масалан, лелаш болу зударий шайца Ӏадат дина, цунах Ӏибадат дина. ТӀаккха иза однозначно мегаш дац, иза цу хьадис кӀел доьдуш ду. ТӀаккха вуьшта, масалан, наггахь кешнашка яхарха, я муха олу цунна, цхьа билггал ният дина йоьдуш йоцуш, масалан, цхьаъ вочу нисло, я цхьанхьа по дороге чу хьевза, масалан, цӀийнден царна йогӀуш. Иштта меттехь мегар ду аьлла Ӏеламнаха. Оцу хьадисаша тӀетевжина, масалан. ТӀаккха: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها فإنها تذكركم الموت», ма аьлла Делан Элчано, ша шуна мага ца динера, ша хьалха массарна а мегаш ца хилла зийрате баха. И боьршна а, зударшна а мегаш ца хилла. Ткъа Делан Элчано ша шуна хьалха ца магадинера, хӀинца мегаш ду шуна аьлла. Ткъа юккъехь вукху оцу кешнашкара ара ца бовлуш болу зударшна неӀалт аьлла. Цундела иза мел дерг вовшах тоьхча, цигахь ша аслунгахь мегаш ду, зудчунна яха зийрате мегаш ду, иза цхьа Ӏадат ца хилчхьана. Ӏадат ца хилчхьана, цхьанхьа догӀу цхьа сафар ца хилчхьана, цхьа хуьлу, и сих-сиха лелаш ца хилчхьана, наггахь яхарха, шен цӀийнда вочу, шен да вочу, масалан, валлаху аӀлам, цхьа галдаьлла хӀума дац. Салам алейкум, вопрос: если я работаю от дома 150 километров, не надо возвращаться, бо? Ну, возвращаться надо же, конечно, возвращаться. А, домой для рузбы, баба. Ага, всё, тамам. Нету везде. Хьажал. Хьо, масалан, хьайн цӀера 150 километр дехьа болх беш валахь, хьо юхаван везий, рузба дархьама цӀа ван везий, аьлча цӀа ван ца веза хьуна. ТӀаккха, хӀунда аьлча хьо, масалан, 95 километр хьо кхидӀа дехьа болх беш хилча, хьайн цӀера, хьо рузба дархьама юхаван везаш вац. Рузба дархьама юхаван везаш вац. Ткъа хьо мусафир лоруш ву, хьо 95 километр тӀехваьллачул тӀаьхьа хьайн цӀера, хьо мусафир лоруш ву. ТӀаккха, масалан, хьо цигара цӀа ма вирзина, хьо цӀа воьрзуш новкъахь хьайн шахьаре чу кхочу хьо, хьайн шахьаре чу ма кхаьчча, оцу меттехь хьо мусафир волчуьра дӀаволуш ву, тӀаккха рузба тӀехь хир ду хьуна. ТӀаккха, масалан, амма хьо новкъахь шабашкехь ву хьо, масалан, цхьанхьа, хӀу олу цунах, грузоперевозка еш ву хьо, дальнобойщик ву хьо, башхалла яц, хьо новкъахь мел ву, муххале а хьо мусафир хуьлуш ву. Мусафирчунна, мусафир волчу стаганна рузба тӀехь дац. Валлаху аӀлам. Если кто-то совершил зульм по отношению ко мне, и это принесло мне серьёзные проблемы, и человек не попросил прощения, можно ли делать дуа против этого человека? Дуа можно ли делать? Конечно, можно. Делан Элчано ма аьлла, ша зулам тӀедоьжна саг вуй, цунний Аллахьний юкъахь, цунна дуьхьаний Аллахьний юкъахь пардо дац аьлла. ТӀаккха: «اتقوا دعوة المظلوم», аьлла Делан Элчано. Кхералаш аьлла. Шаьш зулам дина болу нахана кхералаш, церан дуьхьах кхералаш аьлла цо. Аллахьний царний юкъахь пардо дац шуна аьлла. И цунах иза даже керист хуьлу ахь дина долу зулам, ахь зулам дина волу саг керист хуьлу, масалан, бехк унахь доцуш ахь, масалан, хьакъ доцучу меттехь, я бакъо йоцучу меттехь, цунна тӀе кховда кхо сий тӀе, даьхни тӀе. Оцу зуламхо, оцу саго хьуна, масалан, зуламхо ву кху меттехь. Оцу саго хьуна дуьа дахьа а даже, цунна дуьа къобалдийр ду аьлла Ӏеламнаха. Зуламхо, то есть зулам тӀедоьжна волу сага, иза керист валехь а. Цунах зуламах кхера дезаш ду, «الظلم ظلمات يوم القيامة», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Зулам боданаш ду шуна къематдийнахь аьлла. Зуламах ларлелаш аьлла. Сийлахьчу Аллахь Дала шена а ца магадинера зулам, шуна юкъахь хьарам динера аьлла. «فلا تظالموا». Ма делаш вовшах зулам, зуламе ма хилалаш аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунах хьайна зулам дина саг валахь, цо хьо къинтӀера ца ваьккхинехь, масалан, я хьо хьайн хьакъ хьа ца дерзинехь, цунна дуьа дан йиш ю, аша дуьа дан йиш ю, и хьан дуьана жоп хир ду аьлла меттиг бу. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Иштта рузбах лаьцна цхьа хаттар дара сан боху, со Ӏашчохь маьждиг дац боху, амма ду цхьа 12 километр дӀавахча, цхьа турецкий маьждиг ду суфиш лелоша, цхьа, то есть цхьа Дитлиб, цхьа хир юкъера олуш йолу, Дитлиб олуш йолу организаци ю иза, организаци дукха ю. ТӀаккха суна цига рузбан вахча гӀоли ду, я цига ца вахар гӀоли ду, хӀунда аьлча цхьа бу бохуш болу вежарий ца до рузба, бидӀат, тоба ю бохуш, ас хӀун дан деза те? Кхин а цхьа хӀума леладар, цхьа хӀума леладар оха цхьацца вежарий кхузахь бевзан болу, цара шайн цӀахь до рузба, амма цара деш долу гӀалаташ тӀе гӀоло сураташ доьшуш цигахь сецийра со баха. Хьажал, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Уггар хьалха рузба хила, бусалбанех тоба хила еза, шайн махкахь хила беза, тӀаккха церан маьждиг хила деза. ТӀаккха церан и мел дерг долуш делахь, тӀаккха царна рузба тӀехь хуьлу. ТӀаккха хьо волчу юьртахь, хьо волчу шахьарехь маьждиг дацахь, 12 километр дӀаваха везаш иза делахь, кхечу шахьаре, кхечу юьрта дӀаваха везаш валахь, хьуна рузба тӀехь дуй аьлча, фарз долуш тӀехь дац хьуна иза. Дича гӀоли дуй, цхьа шеко яц, дича гӀоли ду, хьуна хала дацахь, 12 километр гена а яц, там за 5-10 минут можно доехать. Ткъа цундела дича гӀоли дуй, цхьа шеко яц, дича гӀоли ду рузбанаш Ӏаддуьтучул а. ХӀунда аьлча рузба, ну, рузба и фарз хилар, иза ду, фарз дацахь а ма иза хьуна тӀехь ма дац, оцу хьадисашка кӀел ца воьду хьо, хьуна тӀехь фарз дацахь. Амма рузба цӀахь деш дац шуна, рузба чохь деш дац шуна. Я шайна вовшах кхетий, терхь санна вовшах кхетий, деш дац шуна. ХӀунда аьлча и рузба маьждигехь деш ду, пхи ламаз, фарз пхи ламаз деш долу маьждиг дуй, азан долуш. Цу чохь деш ду рузба дуй. Цундела и хӀуманаш леладан мегар дац. ТӀаккха 12 километр дехьа далахь, уьш суфиш балахь, масала, уьш мушрикаш бацахь, я Делаца накъост веш бацахь, тилбелла хиларх, я бидӀат охьалууш хиларх, царна тӀаьхьа гӀоьттина рузба дан йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Билггал бозбуунчалла лелош болу гергара нахаца гергарло лело дезий те боху, гергарло хадийнарг-м хуьлий техьа, со Аллах реза хуьлда. Валлахи, билггал бохуш, и бозбуунчалла обвиненеш вайна юкъахь чӀогӀа хуьлий вайна хууш ду, тӀаккха, масалан, билггал и бозбуунчалла лелош саг валехь нагахь санна, масалан, гергара цхьа ден вежарий, зуда там, не знаю, шича, кхидерг хуьлу-кх уьш, марнана, сунана, цхьа гур распространённый дерг дийци вай. ТӀаккха иза тахана билггал хьуна хууш далехь, масалан, цхьа гучудаьлла лаьцна, иза гина, с поличными поймали и так далее. Просто цхьа хетар аьлла, иштта долу хӀума, бозбуунчалла долуш долу хӀума керстаналла ма дуй иза, масалан, са корта кхуьссина дӀабахийтал хӀума ду иза. ТӀаккха иштта долу хӀума, то есть, иза бух боцуш тӀекхосса йиш йолуш хӀума дац иза. Иза адам бехке дан йиш йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха иза иштта саг валехь нагахь санна, боху вай иза хаттарехь ма-дарра, валехь нагахь санна, цуьнца гергарло ца леладан йиш ю дера-кх, ца леладан йиш, цо цхьанхьа бозбуунчалла деана. Юха тиллор ма ву хьо, дуй. Цундела адама лардалар цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. МухӀли иштта болуш нахах. СайдӀали Чуртан и фамилия, умер в таком-то, родился в таком-то и так далее, язъян мегар дарий боху, хаза навесткаш, навесткаш, я меги доцца дийцича, каш кечдан меги баха. Баракаллаху фик, СаӀид. Каш кечдан мегаш дац, каш тӀехь навеша йиш яц, рагӀунаш дан йиш яц, тхов ботта йиш яц, поппар ботта йиш яц, пен ботта йиш яц, доккха 2 метр чурт гӀотта йиш яц, и мел дерг мегаш доцу хӀуманаш ду, Делан Элчано хьаккхе дӀадаха аьлла а ду. Иштта долу кешнаш хьайна гахьа Ӏелас боху, радияллаху анхьа, ша вахийтира Элчано, алейхиссалату вассалам, хьайна айдин кечдина каш карадахьа хьаккхе дӀанисделахь иза. И цундела каш, масалан, локоть ю-кх, масалан, да, 20, 30, 40 сантиметров. Кхул лекхо хилар уже сов ду. Кхул сов далехьа, иза вахьтаӀа гӀо дезаш ду, дӀанисо дезаш ду. Барз дукха боккха балехь вахьтаӀа гӀо безаш бу. Каш чурт дукха доккха далехь дацда дезаш ду. Чурт дацда дезаш ду. ТӀаккха ша ослунгахьа Ӏелимаш наха оцу каш тӀе цхьа а хӀума язъеш яц аьлла. Цхьа а хӀума, цхьа а умер тогда, а жил тогда, был женат тогда, нету такого. ТӀаккха цу тӀе цхьа а хӀума язъеш яц, масалан, Делан Элчан кешнаш дӀабахана шу хьовсича шуна гур а ду, муха хила деза, суннатехь деана долу кешнаш дуй. Цхьа а цӀе яц шуна цига язъе. Оцу кертахь дӀавуьллний хаа тоам бу иза. Обязательно цунна каш, цунна латта довза дезаш дац цигахь, цхьа а регистрацеш яц, цхьа а хӀума яц. Цо цунах цхьа а пайда ца бо, масалан, даже ахь цу нисде дӀавуллахь боху вай. Ткъа цундела иза и хӀуманаш деана дац шуна вай динехьа, вай динехьа каш мухли ма хуьлла, атта хила дезаш ду-кх каш дуй. ТӀаккха иза нисош дац шуна, цу тӀе бечаш дӀайогӀуш яц шуна, мухли цу тӀехь буц хилар цунна пайде хила мегаш хӀума ду шуна, Делан Элчан хьадисехь ма-дарра. Цундела цхьа а хӀума деш дац цу каш, каш ша ма-дарра Ӏаддуьтуш ду. Декхний, дӀавуьллний, тӀе борз хьаькхний, всё, и каш нисса дина аккуратно, и всё. Цул тӀаьхьа цу тӀехь хӀума лелош дац, цу тӀехь белхаш дац деш, асарш дац, валлаху аӀлам. Марти хӀума кхетта гарбинг тӀе яьлла баха. ДӀаяккхийта мегар дуй иза? Борз, баракаллаху фик. Марти хӀума кхетта, иза эрч сов чӀогӀа эрч баьллехь, масалан, дӀакхетта, чов юй, иза човна тӀе ло далехьа, иза нисбайта йиш йолуш ду. Масалан, дӀакхетта, иза, масалан, чов ю-кх иза билггал. Хилла яц цунна иза. Ткъа и шен ма-хиллара юхаерзо йиш ю, дарба лору цунах Ӏелимаш наха. И дарба ду олу. Цхьа хӀума хила а хилла сакхт даьлла-кх адаман, масалан, цхьа ятӀина, я, масалан, мар батӀина, балда датӀина, тӀаккха цхьа муьлхха а хилла а доцуш, тӀедаьлла долу сакхт дуй дӀакхетта удар хилла. Иза нисдан йиш йолуш ду шен ма-хилларе. Ша хиллачу меттехь юха нисдан йиш йолуш ду. Амма тахана, масалан, хьо тахана гарбинг дӀаяккхош цуьнга хӀун олу, иштта цхьа гарбинг просто дӀаяккха дика хир дац, тӀаккха ахь дӀаеккхича хьан мара хьалаозалур бу, хьалаозабелча хаза хир бац, тӀаккха иза хьуна сточить бан а беза, юха цхьа хьуна динг дан а деза олий, цунах пластический операци йо, цхьаболу наха дуй, шайн дӀа а боьлхий, гарбинг дӀаяккха болх аьлла дӀа а боьлхий, хӀун цхьа хьуна диниг модель санна хьабогӀу, масалан. Иза дан мегаш дац шуна, иза хьарам ду шуна, даккхийчарах къа ду шуна, иза сийлахьчу АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъ хийцар ду шуна. ТӀаккха юьхь тӀехь цхьа а хӀума леладан мегаш дац шуна. И балча дан мегаш дац шуна, да, и марош дан мегаш дац шуна, цӀацӀамаш дан мегаш дац шуна. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, сийлахьчу АллахӀ Дала, Делан Элчано хьарам дина долу, билггал долуш долу къеггина малх санна, хьарам долуш долу хӀуманаш ду шуна уьш. Делан неӀалт, Делан Элчан неӀалт, Ибн МасӀуда аьлла, Делан Элчано неӀалт аьллачунна ша хӀунда ца олуш дара, неӀалт аьлла. НеӀалт аьлла хӀуманаш ду шуна уьш. Дала кхоьллина долу, Дала хьакхоьллина долу халкъ хийцар неӀалт ду шуна, цӀацӀамаш хьадахар неӀалт ду шуна, балча даккхидар неӀалт ду шуна, накхеш даккхидар неӀалт ду шуна, тӀехьенаш, хьалхенаш дӀасаийзар, схьаийзар, мел дерг, валлахӀи, Дела неӀалт кӀел доьдуш хӀуманаш ду шуна уьш. Цундела Ӏад Ӏе ма леладе, хьашт доцург ма леладе, шайн Делан оьгӀазло кӀел а ца боьлхуш, ша Ӏад Ӏе, шу ма-барра хаза бу шуна. ВаллахӀи, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, адам ша хаза кхоьллина ду боху АллахӀ Дала. Ша хаза кхоьллина ма ду адам. Ша боккъалла а хаза кхоьллина ма ду адам боху. Тахана шуна гина-кх, мел лоьг цхьана бесехь волуш ву. Мел лоьг цхьана бесехь волуш ву. Инкубатор чуьра арабевллаш санна. Цундела тахана муххале а тахана балча дин доцуш берш бу, уьш лоьхуш бу нах тахана. Я, масалан, цхьа кегарш кегина боцуш берш бу, уьш лоьхуш бу тахана нах дуй. Цундела иза шуна хаза ду моьттахь, валлахӀи, шайтӀано хаза деш ма ду шуна иза. Цхьа а хаза а ма дац шуна иза. Шайн просто шайн телефон цхьана хьаэций, шайн куьзган чу хьовсайша, шайн телефон тӀе шаьш чу кхуьссина видеога хьовсайша. Зударшка боху шуна, до цхьа экран тӀехь балча бен гуш доцуш болу зударшка боху шуна ас. Цундела, валлахӀи, иза хаза а ма дац шуна, шуна хаза ду моьттахь а, и Делан неӀалт а ма ду шуна. Цхьа зе хилча азкарш, цхьа зе хилча азкарш ца дешан дера хилан хьуна боху нийса дуй, хӀун бахтара со? Цхьа зе хилча азкарш ца дешан дера хилла хьуна алар дика дуй боху. Я муьлхха а зе юхатугӀу оцу азкарш. Делахь, иза муха дийцча цхьа Дала дагатосуш хӀуманаш ду уьш, цхьадерш, масалан. ТӀаккха оцу азкарш хьо ларвай аша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана ду аьлла-кх иза. ТӀаккха хьо Деле доьхуш ву жини балхах, адами балхах, акхарой балхах хьо ларвар аьлла доьхуш ву хьо, ахьа и дехча, хьуна цунах жоп хила там бу, хила агӀо ю. Цундела иза тахана ахьа именно азкарш ца дешна аьлла, хилла аьлла, цхьа тӀетаттар, то есть утверждать дан йиш яц иза. Цхьа дагатосуш хӀуманаш ду-кх уьш, масалан, Делахь тахана, Дела ца хьахаве, азкарш ца дийши-кх ас цунах аьлла, бӀаьрг хила йиш ю. ТӀаккха иза уязвимость ма ю иза хьуна, АллахӀ Дала хьуна хӀоттийна иммунитет ю-кх иза, душевный, духовный иммунитет ю-кх иза. Тахана муха хуьлу, тахана молха мелча Ӏуьйрина-суьйрина шозза молха молу-кх ахьа иммунитет сохранить ден, например, боху вай. Иштта хӀума ду иза, тахана ахьа АллахӀ хьахаво, хьуна Дала билгалдайтина дарба ду иза. Хьайн дегӀ ларде, хьайн са ларде аьлла. ТӀаккха хьайн молханаш царний дегӀ ма лардар иштта, Дела хьахор царний адамо шен са а лардан деза. Рузба далле хьалха цхьа ши ракаӀат. Рузба дича ши ракаӀат, ши-ши ракаӀат дар нийса дуй боху. Рузбан хьалхара суннаташ дац шуна. Рузбан хьалхара суннаташ дац, рузбан тӀаьхьара деана суннаташ ду. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши ракаӀат дина аьлла а деана, диъ ракаӀат дина аьлла а деана, рузба динчул тӀаьхьа. ТӀаккха Ӏелимаш наха декъна иза Делан Элчано чохь дечу хенахь ши ракаӀат дина боху, оцу хьадисехь деана долчу, чохь дина аьлча, ши ракаӀат дина цо, междиг чохь динчу хенахь диъ ракаӀат дина боху цо. Цунах цхьаболу Ӏелимаш наха иштта декъна иза, цхьаболу чохь деш ши ракаӀат дича гӀоле ду, междигехь деш диъ ракаӀат дича гӀоле ду аьлла. Амма рузбан хьалхара деш долу ши ракаӀат суннат аьлла, суннат дац. Рузбане хьо дӀавахча, рузбан хан тӀекхаччалц, делкъа ламаз хан тӀекхаччалц суннаташ эр ду-кх вай, суннаташ дар суннат ду. Ламазаш дар эр ду, я ламазаш дар суннат ду. И ламаз хан хьан тӀекхаччалц. Иза сахьабаш лелош хилла, Делан Элчан суннатехь деанарг иза ду. Масалан, 10 даьлча хьо дӀавоьдий рузбане. 10 даьлча дуьйна дахьа хьай и цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10, 15 хьай мало ламазаш до-кх ахь, масалан, боху вай. Просто суннаташ ламазаш до-кх ахь. Иза дара деана ду. Валлаху аӀлам. Маьждиге жумӀа хуьлийла, я иштта ламазан хуьлийла. Азан дехча долуш хенахь, я азан даллалц латта а литтана, хьурмат дийр ду ахь, я хьурмат дӀадоьхкур ду азан дехча дала гӀолехь ду. Баракаллаху фик. Ша рузбанна, маьждиган чу ма ваханехь, азан далехь, хьехам балехь а, хьехаме ладогӀар ваджиб дуй хаьа-кх вайна. Азан ладогӀар суннат ду, хьехаме ладогӀар ваджиб ду-кх, масалан. Вистхила йиш яц, дӀасахьежа йиш яц, хӀумма дан йиш яц. ТӀаккха иштта долуш а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀаттехь ши ракаӀат суннат ламаз де аьлла. Цунах суннат дар, чоьхьа ма ваьлла, маьждигаш чоьхьа ма ваьллехь, хьурмат суннат дар, суннат ду. ТӀаккха цигахь азан далехь доьдучу хьехам балехь боьдуш. ТӀаккха собар дан йиш ю, аьлча собар дан йиш, ваха ца хууш собар дан йиш ю. Ваха хиъначул тӀаьхьа цо хьукм как бы дӀадолуш ду цунна, оцу хьурмате. ТӀаккха ваха ца хууш, масала, азан доьдуш делахь, цунна тӀехь, хьо цунна тӀехь олуш хьан вогӀуш хиллехь, масалан, собар дина, азан дина, дуккха ма яц цигахь яга. И цул тӀаьхьа хьая дӀахӀуттур ву ламаз дан, валлаху аӀлам. Да, если муж не отдаёт долги по другим людям, хотя имеет возможность, является ли для этого, для его жены и детей харамным пропитание, то есть цо наха декхарш дӀалуш ца хилча. Аьтто болуш, который он покупает для них за эти деньги, боху. То есть цо наха ахча дӀа а ца луша, цо ялта чу дахьаш волчу царна хьарам хир дуй иза, боху. Иза кху берашний, зударшний хьарам хир дац, хӀунда аьлча цӀийнан ден къа ма дуй иза. Ша къа ду, декхар дӀадала аьтто болуш дӀа ца луш верг вуй, матлул гӀанийи зулм аьлла-кх Делан Элчано, аьтто болуш ахча дӀа ца луш волу, декхар дӀа ца луш волу сага иза зуламхо ву иза аьлла. Зуламхо ву иза, ткъа цундела вайн ма хаарий, зулама къематдийнахь боданаш хилла хьадогӀур ду вай хӀинца ма хьахдарий. Ткъа цунаха цунна къа дац иза, зудчунна къа дац иза, берийн къа а дац иза. Иза, масалан, цӀийнан да ахча дӀа ца луш валахь, масалан, бан вай. ТӀаккха, «Ва ла тазиру вазиратун визра ухра», цхьаммо дина долу къа вукхунна тӀеяздеш дац вай, цундела и цунна хьарам хир дац иза. Цунна хьарам хир дац, билгалла цо и чу дахьаш долу ахча хьарам дуй цунна хууш дацахь. Масалан, цхьа зинах доккхуш ахча, я, масалан, рибах доккхуш ахча, я нахигара хьадехкина, нехан даьхни дуй хууш, нахигара хьадехкина нуьцкъара, я хӀу лачкъина ахча дуй хууш. Иштта дацахьа, цо хьан чу дахьаш долу, цо ша ши, общем, ши ахча ду, цо, ну, декхар дӀалуш вац-кх иза, как бы, зуламхо ву-кх, да. Иза цунна къа дац, цо хьан чу дахьаш долу ахча билггал цунна хьарам дуй ца хаахь. ТӀаккха и цуьнгара цхьа а жоьпалла дац, и цуьнга шена лаахь насихьат дийр ду цо, шена лаахь дӀало эр ду цо, тем более и сагатдеш елахь иза билггал гуш ду, тӀаккха иштта меттехьа мухӀли нахана гӀо-накъосталла дан хьожур ю-кх иза. Валлаху аӀлам. Да, если мусульманин стесняется делать замечания родственникам, бах, когда те явно грешат, бах, несёт ли он ответственность за их грехи, бах? То есть эхь хеташ ву-кх хӀара, получается. Эхь хеташ ву хӀара насихьат дан. Цара къа латочу хенахь. Ну, цара къа латош, муха а дича, цара къа латош кхунна къа хир дац, цара къа латош кхунна къа хир дац, амма кхунна тӀаьхьа дерг насихьат дар ду. «Ман раъа минкум мункаран, фалюгаййирху биядихи», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Шайна цхьаммо билгалла мункар деш шайн гахьа хуьйцийла аша шайн куьйгаца аьлла. «Фа ин лам ястатиъ, фа билисанихи», аьлла. Аьтту ца хилахьа, шен маттаца хуьйцийла цо иза. Куьйгаца аьтту ца хилахь, маттаца хуьйцийла цо иза аьлла. Цунах къамел, мел кӀезга къамел дан дезаш ву, мел кӀезга цаьрга иза насихьат дан дезаш ву. Ткъа «фа ин лам ястатиъ, фа бикъалбихи», аьлла, цо иштта меттехьа дагца инкарло йийр ю цо аьлла. И мел иза уггаре кӀезга ийман ду шуна аьлла. Дагца инкарло яр. То есть цара и къа латош хьуна мел кӀезга ца деза дезаш ду, хьо цаьрца вийла а веш, забарш еш, цара цхьа динах издеваться деш, я цхьа къинош летош хьо вийла а веш, приходит еш ахьа, хьо церан декъашхо хир ву. Амма, масалан, тахана хьо мел кӀезга ца деза дезаш ду, шолгӀа хьо царна инкарло еш ву, цаьрга вистхила веш ву, хаза хуьлийла хьо, маьрса хуьлийла хьо, нана хилахь, да хилахь, масалан, аккуратно ала дезаш болу нах хилахь, иза дӀакхачо дезаш ву хьо, мел кӀезга. ТӀаккха если уьш Ӏад Ӏаш бацахь, царна юкъера аравала йиш ю хьан, масалан, цхьа мажлисехь иза далехь нагахь санна боху вай. Цундела единственное, цхьа хӀума ду цхьаболу кегийчу наха, хӀинца, масалан, цхьа инкарло еш аш, я цхьа ша дин дӀакхачош ма вуй ша бохуш, цхьа тур айдо-кх, масалан, боьлхе. ТӀаккха Ӏелимаш наха аьлла, масалан, хьо мункаран инкарло ян а вахана, то есть харц долу, къа долуш долу хӀуманна инкарло ян а вахана, цул доккхуш долу, дуккха, цул доккха долуш долу мункар дан йиш яц хьан. Кхетий хьо? Масалан, хьо цхьаъ сацо аьлла, цхьаъ тоьхна вен йиш яц хьан, масалан, бан вай. ТӀаккха я, масалан, цхьаъ лазо йиш яц хьан, цхьа чов ян йиш яц хьан, хуьлий цхьа нехан, то есть сий тӀе, цӀий тӀе кховда йиш яц хьан, масалан, бан вай. Цундела ша цхьаъ хуьйцу аьлла, соьга-м Делан Элчано куьйгаца хийца ма аьлла, урс даьккхина аравала йиш яц хьан, масалан, бан вай. Цунах и хӀума лардан дезаш ду. То есть хьо тахана хӀинца и мункар хьо дӀадаккха волавелча, цул а доккха мункар хир ду аьлла хетий хьуна, Ӏад Ӏа хьо. Ӏад дуьту ахь иза. Да, это получается уже доккха долу зе дуй, зе пайде дуста а дусти, доккха долу зе цунах хьадолуш дале, Ӏад дуьту-кх ахь иза. Ца олуш Ӏад дуьту-кх ахь иза, масалан. Цундела, я, масалан, хьо, масалан, араваьлча чуьра дӀаваха везар ву хьо, я, масалан, чуьра аравоккхур ву хьо, я еттар ю хьуна, масалан, бан вай. Цхьа иштта хӀума хилча, то есть ахьа инкарло ян йиш йолчу меттехь йо ахь иза, насихьат дан йиш йолчохь насихьат до ахь, хьайна тӀаьхьа дерг кхочушдо ахь, амма хьоьга далаш дац и нагахь санна, тӀаккха Ӏаддита йиш ю хьан иза, вай ма-аллара, и кхоа йолу агӀо тӀе а веана. Валлаху аӀлам. Амма суна цхьа неудобно хир дуй, суна цхьа ала мегий, цхьа эхь хетий, хуьлий, масалан, цхьа явно цхьа хьуна хьалха сигарка юьйш, цхьа ву хьуна батте кӀур беча, масалан. Эхь хета хьуна цуьнга иза ала, масалан. Иштта меттехьа хила йиш йолуш дац иза. Иштта меттехьа къонах къонах волчохь къонах хила веза. Цундела юкъа барам лело безаш бу цигахь. Алар, насихьат дар иза муха дийча, кӀезиг болуш болу барам бу-кх иза. Валлаху аълам. Так, если человек дал имущество или деньги на хранение без оформления и свидетелей боху, и затем возник спор, как правильно поступить в такой ситуации? Ахча делла аманатан. ТӀаккха оформление я свидетельство цхьа а ма дац. ВадиӀат олу цунах. Цхьа шеко яц, масалан, ша аманата хӀума луш хилча цигахь теш хӀотто веза, и теш ца хӀоттор, и контракт ца язъяр, иза вай гӀалатча гӀалат ду. Иза вай гӀалатча гӀалат ду. Иза вай еш йолу упущение ю уьш. ХӀунда аьлча вай бусалба ваша вуй, накъост вуй, ваша ву, родной ваша вуй олий, цхьа а контракт ца яз, цхьа а теш ца хӀотто, цхьа а хӀума ца до, цул тӀаьхьа вайна иза балех мерах долу. Цундела иза ша аслангахь Дала, цундела Суратул Бакъара чохь, «Ва ашхиду иза табаягӀтум» аьлла, масалан. Теш хӀоттаве шаьш эцар-йохкар лелочу хенахь. ТӀаккха декхар оьцучу хенахь теш хӀоттаве дӀаязъе аьлла Дала. Цундела иза вайна тӀехь долу хӀуманаш ду уьш. Амма вукху агӀор хьаьжча, масалан, цхьа а теш вац, цхьа а контракт, цхьа а хӀума яц, тӀаккха Делах кхера дезаш ду, эцу меттехь Делах кхера де. Делах кхера вайгахь ца хилахь, вай цкъа а цкъа барт хир бац. ХӀунда аьлча, «Инна Аллаха яъмурукум ан туаддул аманати ила ахлиха», аьлла Дала Къуръан чохь, сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до шуьга, и аманаташ нехан хьакъ дуй, и дӀакхачаде аьлла. Нехан хьакъ дӀакхачаде аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀе фарз дина, тӀедиллина ду иза. Цундела иза вай кхочушдан дезаш ду. ТӀаккха амма, масалан, адам къовсавелча цигахь хӀун деш ду аьлча, аль-баййинату Ӏалал муддаӀи, масалан, ас ахча, ахь со ахча делла бохуш хьо валехьа, ахь далил дало деза, теш вало веза, кхидерг, язйина кехат, кхидерг, доказательство хила еза кхуьнгахь. Вукхо дац бах, вукхо дуй баа деза. Масала, окхунна хьавало теш ца хилча, окхунна дан хӀума дац, муха дийча, амма вукхо дуй бу, шена цо делла ма дац, цхьа а хӀума аьлла. Иштта меттехьа иза Далла тӀе Ӏадуьтуш ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ман хьалафа Ӏала яминин якътатиӀу бихи мала мриин муслимин» боху, цхьаммо дуй бу ахь, дуй бу кху кхузахь буьйцуш берг. Дуй бу ахьа, шен вешин хьакъ хьаоьцуш, ша и хьаоьцуш вуй хууш цо дуй бу ахьа аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь АллахӀ оьгӀазвахана карор ма ву цунна аьлла. АллахӀ оьгӀазвеана, оьгӀаз волуша дуьхьал вогӀур ма ву цунна. Элчано ма-аллара, ша шуна цхьа хьукам деш хенахь, ша адам ду шуна, аша хьан бохучунна царна ша хьукам деш ву шуна. ТӀаккха шайн билггал шай доций хууш, шайн вешин хьакъ шу хьаоьцуш балахь, шуна хоийла шаьш, шаьш дӀахьош ерг жоьжахати цӀий ю боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза Делах кхера ала деза, цуьнга напоминание, насихьат дан деза, там кхидерг дан деза. ТӀаккха тахана, масалан, муха дийча иштта долу хӀума, Дала далил ца хилча, тӀетовжа меттиг ца хилча, цигахь Делах кхерар бен дуьсуш дац цкъа вайн цигахь. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Масалан, кхеле бусулба динехь йолуш йолу кхел, кхеле бовла аьтто балахь, кхеле бовлуш баккхийчу нахе даккха йиш елахь, баккхийчу нахе доккху. Ткъа шен ма-хуьллу, хьанал агӀора и шен даьхни юхадерза хьожур ву иза. Баракаллаху фик.